Halò, feasgar math agaibh agus fàilte oirbh chun a' bhall-coise air BBC Alba. Tha sinn an-diugh aig Tynecastle le geama mòr air fàire. Hearts a' cur fàilte air St Johnstone anns a' gheama mhòr latha an-diugh bhon a' Clydesdale Bank SPL. Hearts St Johnstone, ma-thà, gu bhith a' tòiseachadh ann am beagan mhionaidean agus mar as àbhaist, tha geanan gu bhith againn aig leth-ùine. Cluinnidh sinn bho Ryan Stevenson, cluicheadair a thòisich aig Chelsea, 's e air ais dhan Alba aig Hearts, cluiche glè mhath an-dràsta cuideachd, agus cluinnidh sinn bho Kevin Moon, cluicheadair òg aig St Johnstone, air a bhith air lòin bho chionn fhada, ach e a' tilleadh air ais chun na sgioba, agus bidh sinn a' cur cheistean air Gary Glenn. Dùil a-nis ma-thà gu sgioba aithris air an fheasgar seo, Alec O'Henley agus Derek MacAoidh. Tapadh leat, a Chaluim. Fàilte oirbh gu prìomh bhaile na h-Alba air latha caran robach fuar, ach chan eil e dona airson ball-coise. Chan e a-mhàin gu bheil sinne an làthair ach tha cuideachd Vladimir Romanov, an duine leis a bheil Hearts, smèideadh dhuinn uile agus cur fàilte air na sgiobaidhean a' tighinn a-mach às Hearts le beagan ìre beò, 's e call gu dona ri Celtic tron t-seachdain, 's gu dearbh ri St Johnstone nas tràithe a' mhìos. Tha còig atharrachaidhean aca a' dol a-mach, tha Templeton, Stevenson, Elliott, Mrowiec is Jonsson nan àite Suso Santana, Glenn, Obua, Palazuelos agus Craig Thompson. Tha sinn a' smaoineachadh dè dhèanadh Jim Jefferies, Joey, an droinnidh a tha sin am meadhan na seachdain, dè chothrom dhan a h-aon chluicheadair, no dè dh'ùrachadh air an sgioba, tha iad cràdh òird orra, agus tha mi a' smaoineachadh cuideachd 's dòcha leth-shùil aig a' gheama an aghaidh Rangers an ath-sheachdain, tha fois dha na seann laoich is cothrom a thoirt do chòignear a thighinn a-steach a shealltainn dè 's urrainn dhaibhsan a dhèanamh. Fhuair St Johnstone trì puingean tron t-seachdain, rud nach do rinn Hearts, agus tha faisg air 10 bliadhna bho chaill iad an seo aig Tynecastle. 'S e Derek McInnes a' dèanamh dà atharrachadh air an sgioba aige. Danny Grainger a chas, gabh mo leisgeul, Alan Maybury a' tighinn a-steach na àite an aon sgioba, agus Stevie May ga fhàgail air a' bheing, agus Sam Parkin a' tilleadh gu far an d' fhuair e taghadh nas tràithe an t-seusan. Cus adhbhar Derek McInnes, an sgiobair, chan eil iad ach air ùine air a-mach às na naoi mu dheireadh, tha mi a' smaoineachadh, a' chall. Maybury, tha e eòlach gu leòr air cluiche aig a' chùl agus beagan neart is eòlas aig an aghaidh, Parkin an àite Stevie May. Kyle fhathast a-muigh, 's air a ghoirteachadh, tha iad gar gabhail aig an aghaidh, 's tha Gary Glenn a' faighinn cothrom an-diugh. Kevin Kyle fhathast a dhìth orra, 's tha Hearts ga ionndrainn gu mòr, ach fear de na balaich òga a' tighinn tron an siostam aca fhèin, is cothrom dhàsan a shealltainn an-diugh dè 's urrainn dhàsan a dhèanamh. So Sam Parkin mar-thà, a Dherek, dè 's urrainn dha dhèanamh an aghaidh Hearts air an t-seusan sa? Uill, fhuair e tadhal a' chiad latha dhen t-seusan an seo, 's tha mi a' smaoineachadh gur dòcha gum bi sin an inntinn Derek McInnes. Dìreach a' faireachdainn gun robh dà gheama às dèidh a chèile cus do Stevie May agus a' dol leis an neart agus an eòlas aig Parkin agus Sammy an Luasaig an aghaidh. Dèanamh a' chunntais aig Crawford Allan, an rèitire againn an-diugh. Hearts an aghaidh St Johnstone ma-thà, aig Tynecastle. Sgioba san treas àite an aghaidh an ochdamh àite anns an lìg. Sin a' dol ma-thà. Tha pàirc Tynecastle a' coimhead meadhanach math airson an àm sa dhen bhliadhna co-dhiù, ged a tha mi an amharas gu bheil e car sleamhainn, bha coltas rud beag bog orra ron a' gheama. Chì sinn dè mar a bhuaileas sin air seasamh casan dhaoine. Dave Mackay ga bhreacadh a-mach, 's ann a thigeadh mar-thà, like, chan eil Hearts buileach anns an aon seòrsa cumadh 's a bha iad ag innse dhuinn ron a' gheama. Black is Palazuelos a' suidhe agus Obua gu bhith an aghaidh Dave Mackay air an taobh sa sgaidil, coltas air gur ann aig an aghaidh aca. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil cead aca gluasad mun cuairt, ach sin fo fhollaiseach bhon a' chiad mhionaid dhen a' gheama. Bha thu sùileachadh gum biodh Black a' suidhe, ach shaoilinn gum biodh Palazuelos a' feuchainn ri putadh suas air an làimh chlì, is e fhèin is Wallace, Wallace air ais dhan sgioba, tha iad a' coimhead gu math làidir a-nis suas air an taobh chlì dhen a' phàirc. Andy Driver air a' bheing cuideachd, bidh sibh air sin a mhothachadh 's dòcha. 'S fhada o chluich Driver mu dheireadh. Timcheall air a' Mhàrt an-uiridh no rudeigin mar sin. An siud aig Palazuelos ro fhada ge-tà. Treig air làmhan aig Enckelman, tha cumail an àite aige anns an sgioba gu cunbhalach a-nis air thoiseach air Graham Smith. Fionnlannach aig an robh Oidhche mhath an aghaidh Tobar na Mara, no co-dhiù chaidh air gach rud a thàinig an aghaidh a chumail a-mach. Ishmael Buzi, tuig nach robh oidhche buileach cho math an aghaidh Celtic ge-tà. Barrachd na dhà aigesan, mar a bha aig a' mhòr-chuid de luchd-dìon Hearts. A-mach dhan a' chòrnair. Jim Jefferies, toilichte esan fhaicinn a' fuireach an seo o chionn grunn chlubaichean air a bhith a' cumail sùil air Buzi, Sheffield United gu sònraichte, is coltach ri grunn chlubaichean eile, bidh iad toilichte nuair a dhùineas an uinneag a tha sin oidhche Luain. Dewberry shuas fon a' chùl. Fhuair breab peanais dhaibh tron t-seachdain nuair a bha chaidh e suas gu còrnair. Jody Morris ag iarraidh beagan rùm a bharrachd, ag iarraidh Craig Thompson a dhol nas fhaide air ais. Ferris ge-tà, yeah, Kello, eadar na puist, Marian Kello. Fhèin a' cumail àite, tha e a-nis balach air ais trèanadh aca, tha breab agus ceann suas airson Santana air cothrom a thoirt do Hearts is sgaidseil! Tadhal air leth far bhon chùl chun toiseach. Agus Ruairidh Skacel a' tilleadh gu na tadhail dha Hearts. Gur tèile a-nis, siud a-nis le ochd tadhail air an taobh sin, agus còrdaidh sin glan ris an seans òg seo. Tha mi a' smaoineachadh gur e Craig Thompson shuas seo air làimh chlì dhen a' phàirc, dìreach 's e breab a-mach bho Kello, agus suas an taobh seo a-mach gu Thompson a bha puchta suas bhon a' chùl, is abair ball mìorbhaileach an seo, tarsainn eadar, dìreach mar chuimhne na cluicheadairean, dìon eadar iad fhèin agus am fear-glèidhidh, dh'fhuirich Enckelman aig an taigh, agus sgaidseil mar as dual dha, tighinn a-mach a-steach dhan a' bhogsa, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin, nì sin an ochdamh tadhal dhan taobh sin, agus dìreach a' sealltainn cho cudromach 's a tha esan, 's bidh an duine sin air dhòigh, bidh tu a' smaoineachadh. Chanainn gur e sin an dearbh rud a bha a dhìth air Maiseal Romanov. A tha thall aig coinneamh de luchd-gearain an Hearts, is tha sinn a' tuigsinn gu bheil video gu dhèanamh iad an seo. Dè a-nis gu St Johnstone ge-tà. Is tric air an taobh sin fhuair iad tadhal air ais an 9 mionaid às dèidh tadhal a chall. Tha mi an amharas nach ann buileach cho luath sin a thachras e an-diugh. Ò, bu doirbh MacAonghais mì-thoilichte dìreach mar a chaill iad an tadhal, bha siud breab a-mach bhon fhear-glèidhidh, 's gun iad, fear as dòcha as bige air a' phàirc suas, buinidh gu bhuil às an neach, a chuir a-mach a-nuas gu cliathaich na pàirce agus a-steach dhan a' bhogsa, dìreach nan cadal aig a' chùl tràth sa gheama, St Johnstone an sin. Pàirc an robh gu làr, air beagan de bhuille bha Zaliukas air an rathad seachad, ach tha car sleamhainn, tha brat-ùrlair car neònach aca timcheall air a' phàirc seo, agus tha de chòinneach a' fàs air, gu car sleamhainn fo do chasan. Neil Craig a' call a-mach le Palazuelos. Thompson a' feuchainn ri sgaidseil fhaighinn air falbh a-rithist, ach Anderson aig a' chùl gu St Johnstone. Davidson ga fhàgail air an làr. Bheitir a' leigeil leis a dhol air adhart ge-tà. Bha tarraing gu slaod beag an sin. Ga fhàgail gu leath stad a' chluiche a-rithist. Crawford Allan. Murray Davidson a' coimhead airson a' chiad chothrom nach d' fhuair e, suas an deicheadal a-staigh, anmoch air a' chùl, ach leig an rèitear leis a' gheama cumail a' dol greiseag eile. Cothrom aig St Johnstone seo fhaighinn dhan a' bhogsa, ach an cothrom mu dheireadh a bh' aca sin a dhèanamh, chaill iad tadhal fear às a dhèidh. Palazuelos a' falbh leis. Suas an loidhne. Glenn. Anderson a-null. Ga chur a-mach. Sin an rud as sàbhailte sin. Thompson. Tilleadh dhan sgioba an-diugh, às dèidh dhà no trì sheachdainean co-dhiù bho thòisich e geam, thàinig e air an aghaidh Rangers. Ach an t-seachdain, ach an treis bho thòisich e. Thòisich e gu math an-diugh ge-tà. Thompson a-rithist. Fon sin gu tur ge-tà. Dewberry is Anderson, caran dol às a' bhad, ach dhèilig Anderson ris gu math. Colin Samuel ge-tà, bha aon cheum air thoiseach air a h-uile càil eile. Is aige nach b' urrainn dha tilleadh air a shon. Bua. Parkin fhèin a-mach bhon a' mheadhan, ach 's e Lucas aig an rèir. Dìreach a' gabhail iongnadh an robh Ailean Maybury a chionn, nach eil e cleachdte 's dòcha a bhith a' cluich thall an taobh sin, dìreach a' glacadh dìreach tràth sa gheama, gun fhiosta do tharraing a-staigh, fàgail Thompson saor san a' phàirc aige. Air a bhith a' cluich cunbhalach dhaibh Maybury. Seo 19mh turas an taobh sin a-nis, ach a' tighinn a-steach às ùr dhan sgioba an-diugh. 'S dòcha gun robh beagan de mhì-chinnteachd ann. A-nis mar a bha am ball a' tighinn a-mach an dèidh air a shon, no a' leigeil a-nis dìreach tighinn thuige beagan. Buaidh air ais. Toirt taic dìon dhan sgioba aige. Colin Samuel a' feuchainn ri gun a dhol an sàs anns a' chluiche. Ach Alasdair Mather a' togail a' bhrataich aige, gu stad a chur air. Samuel air a bhith car gann air tadhail an dà thadhal a th' aige, 's ann an aghaidh Inbhir Nis a thàinig iad. Bha iad cudromach, ach bu mhath leis tè no dhà eile a chur, tha mi cinnteach. Jody Morris air sin a chur dhan Ghearmailt. 'S e Samuel air ceann fhaighinn air Parkin a-nis, ach caran duilich do Parkin Samuel feuchainn ri sin a chluich air ais air adhart còmhla leis a' bhall cho àrd. Lee Wallace. Putadh air adhart bhon a' chùl, tha fios aig an uile cho cunnartach 's a tha e sa seòrsa suidheachadh a tha sin. Tha fios aig Dave Mackay co-dhiù, 's e ag fàgail air an làr, ach chan eil càil ceàrr an sin a rèir an rèitire. Tha trioblaid aca a-nis is Wallace leis a-rithist, Santana ag iarraidh air an taobh thall. Seo Susan Santana! Ò, thàinig e air, cha mhòr gun fhiosta dha, cha b' urrainn dha faighinn fo smachd, ach bha e ann an suidheachadh gu lèir math. Agus tha mi a' smaoineachadh gun tug e èigh cuideachd an seo do Scaitill am ball fhàgail, agus Wallace, cha robh dùil aige ris a' bhall air ais, chì thu Scaitill dìreach a' teicheadh a-mach às, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh Suso eadar a' leòn, an tigeadh a' bhall le cheann, no am feuchadh e le chasan, ach bha 's dòcha barrachd ùine aig faighinn fo smachd is air beinn air targaid. Scaitill a' dèanamh gàire mu dheidhinn còmhla an uair sin. Samuel a-rithist. Ro fhada air thoiseach an luchd-dìon. Ach tha leud mhath anns a' chluiche aig Hearts an-diugh eadar Wallace is Thompson a' putadh air adhart air na cliathaich, Scaitill, Sousa cuideachd. Tha fios aig Jim Jefferies gu bheil cothroman gu bhith ann dha na cliathaich. Agus bidh e na dhragh do Derek MacAonghais gu bheil na buill a tha sin dìreach a' sguabadh bho aon taobh dhen a' bhogsa, tarsainn a' bhogsa, 's nach eil na cluicheadairean dìonach a' dèiligeadh riutha. Suso a-rithist, Dewberry air falbh ge-tà. Lucas a' fàgail Samuel air an làr, chan eil fhios an e put a bh' ann no an e An e bròg àrd, bròg àrd a' tighinn bhon a' chùl. 'S e mar a bhreab am ball air falbh an uair sin, bha cur dragh air Crawford Allans, gu dearbh Jody Morris a bha a' leum suas is sìos le fearg. Cha bhiodh sin ro àrd. Dewberry leis ma-thà. Parkin, targaid a bhios aige. Chan e an turas a tha mi ceàrr, 's e Craig a bha ceann sin ach furasta do Craig Thompson dèiligeadh ris. Dewberry suas, Samuel, tighinn a-mach às a dhèidh ach thàinig sin air ais a-steach 's ann a chaidh e a-mach co-dhiù. 'S e ana-càil a bha sin, 's bidh e a' cur a chaoidh air Derek MacAonghais sìos air làr na pàirce, dìreach, St Johnstone, na cothroman a th' aca a' dol a sheachadadh a' bhuill ro fhurasta. Sin mar a fhuair Suso an cothrom a bha sin. Bha aca aig an casan St Johnstone ach 's ann a thug iad fear gu cas chlì Lee Wallace e. Black a' faighinn brag na dhruim 's cùl a chinn bho Sam Parkin. Chan e idir an duine as àirde air a' phàirc, Ian Black, ach chan eil e lag sam bith no leisge sam bith a dhol a-steach ann an ionnsaigh ris an fheadhainn mhòra. Thompson a ghabhas a h-uile saor-bhreab eile dhaibh an-diugh, tha mi an amharas. Suso gu Bua. Glenn a-staigh. Ro fhada air falbh, 's e Black a chuir a-staigh e. 'S e Glenn a bha a' feitheamh air. Sin na brògan gorm a bha a' cur maill orra. Bha deagh bhall ge-tà, agus nam biodh Kevin Kyle air a' phàirc, bhiodh siud a' còrdadh ris glan. Gary Glenn, chan eil idir cho àrd co-dhiù, tha 5 troighean 's 10 òirlich no mar sin. Sin cho àrd ris an 6 4 aig Kyle, no anns an sgìre sin co-dhiù. Is ged a tha Obua àrd gu leòr, 's glè mhath san adhar, chan e a bharrachd. Cluicheadair aghaidh ceart, chanadh tu. 'S gu sònraichte ma bhios e a' streap suas air druim nan cluicheadairean mar sin. Tha mise fhathast a' smaoineachadh gur e cluicheadair ann an Obua, ach chan eil e buileach air àite a lorg dha fhèin aig Hearts fhathast. Chan eil cus de chothroman air an taobh sin air a' ghortachadh, tha. Smaoinich gu bheil luchd-taic aig Hearts a' tòiseachadh a ruith a-mach à foighidinn leis, is cinnteach, squad mhòr aig Hearts cuideachd. Ceistean ann fuirich na cluicheadairean seo aca an-ath-bhliadhna cuideachd. Thomson gein air falbh. Tha squad mhòr aca ri àireamh, ach chan eil mi buileach cinnteach a bheil an luchd-coidsidh cho cinnteach is cuid dhiubh. Ach mar a chumas agad air còig atharraichean a dhèanamh mar seo agus tòiseachadh cho math sa gheama, chan e droch chomharra sin. Samuel a' feuchainn ri dèanamh an aon rud a rinn Blacks a rinn e fhèin air-san, ach cha robh e buileach a' seòladh leis. A-rithist, ach ball truagh ga chur a-steach, Samuel a' dèanamh butaireas dìreach a' faighinn fo smachd, agus a-rithist, tha esan air tòiseachadh caran mall sa gheama, ach 's e cluicheadair a th' ann nuair a thogras e fhèin, comasach air milleadh a dhèanamh air sgiobaidhean eile. Obua suas, ach dìreach air cùl Gary Glenn. Nuair a nas àirde na Dùbanaich gu math furasta an uair sin. Sgairteil gu Black. Cluiche ball caran eadar Glenn is Suso. So Alan Maybury a' dèiligeadh ris. Còrr is 26 geama do Hearts. Uair an robh saoghal, is a' dol shìos gu Leicester. Tilleadh an uair sin. Eadar Obar Dheathain is St Johnstone. Ruairidh Morris dìreach a' gabhail cus air a' bhàlla. Gach taobh a thionndaidh e, bha cuideigin na aghaidh. Obua air a bheil iad ag amas a-rithist agus a-rithist. Obua ga ghlèidheadh, Gary Glenn a' gearan nach ann gu chas a bha e, ach. Uill, sin, rinn e math a mhionaigeadh san adhar, Obua, agus chùm e ag àirde dìreach a-mach bhon a' chluicheadair mu choinneamh, Dave Mackay, eagal 's gun coigrich e na aghaidh, ach gu mì-fhortanach dhàsan cha robh Glenn luath gu leòr ri leughadh, ach a-rithist, dìreach St Johnstone a' cruthachadh na trioblaidean dhaibh fhèin aig oir a' bhogsa. Samuel le smachd a chur nas fheàrr air a' bhall an uair sin. Dewberry shuas dhan fhear leis. Palazuelos le Joe Schill. A' dol gu làr mu dheireadh thall, ach ged a bha e a' tuiteam, chuir e air ais gu sgairteil e. Seo Suso a-nis, tighinn a-steach bhon an làimh dheas, tha Wallace a-null air an làimh chlì, ach a' dol goirid gu Obua. Wallace a-nis, no bha còir nam biodh am pas aig Marius Zaliukas air a bhith faisg air mhìle, bhiodh e air fhaighinn. Bouzid. Dèanamh cinnteach nach robh Colin Samuel a' dèanamh sin co-dhiù. Bidh e doirbh dhan dithis sin aig an aghaidh de St Johnstone an-diugh, tha iad mòr tapaidh, tha iad an aghaidh Bouzid is Zaliukas agus 's ann ainneamh a gheibh duine sam bith làmh an uachdair orrasan san adhar. Feumaidh iad barrachd air an aon phlana St Johnstone airson faighinn air ais dhan a' gheama-sa. Zaliukas a-rithist le ceann. Samuel a' dèanamh gu leòr ris gluasad an sin, 's dèanamh math ga chumail an aghaidh Palazuelos, ach tha sin goirid gu Craig, 's tha e a' leigeil le Craig Thompson thighinn a-mach air a-rithist. Black. Hearts a' taomadh air adhart, tha dithis a-staigh sa mheadhan, tha ceathrar aca air an aon chliathaich an sin. Sgairteil Obua cuideachd shuas. Black air a chumail ged nach tàinig mòran às sin. Cothrom a-rithist. 'S dòcha Palazuelos Wallace a chur a-steach. Bidh Wallace ga fhaighinn cuideachd, 's dèanamh math. Obua. Palazuelos a' ruith bho aon taobh chun taobh eile airson a thogail a-rithist. Obua a' leigeil leis a bhith seachada, ach a' leigeil le Dave Mackay faighinn thuige cuideachd. Sheall e cus iad, Mackay, is leig sin leis a' chluicheadair dìon a dhol mu choinneamh. Hearts ge-tà a' cleachdadh na cliathaichean, an leathad a th' aca san sgioba. Rud nach eil St Johnstone air a bhith chun an seo. Leithid Krieg, Liam Kriegs. Chris Miller anns an sgioba, 's e call a tha sin 's dòcha. Feumaidh iad am ball fhaighinn air ais bho Hearts an toiseach. Mark air ais gu Thompson. Derek McInnes ag iarraidh air St Johnstone a phutadh amach. Chan eil iad air sin a dhèanamh, 's am ball a' tuiteam gu fàbharach do Suso. 'S a-nis do Skacel! Chùm e shùil air sin gu math 's dh'fheuch e ri chur dhan a' chòrnair ach beagan cus-gluasaid. Aithnichidh tu gur e cluicheadair a th' ann a tha loma-làn misneachd. Suso a' dol laigh orra ach an uair sin bhris e gu Skacel agus cha robh feum aige air an dara feuchainn an seo. Chunnaic e ball a' tighinn tarsainn agus dh'fheuch e falbh sa mhionaid. Dìreach airson Enckelman a ghlacadh an-dràsta agus cha mhòr nach do shoirbhich leis. 'S e sin an dearbh rud a bha cur air Derek McInnes, chanainn, bha fear air a bhith ag èigheachd riutha 's a' smèideadh riutha putadh air adhart aig a' chùl. Mar a tha am ball tuiteam mar sin, dìreach air beulaibh an loidhne dìon, ma tha thu cho faisg sin 's a bha Skacel, tha cothrom an sin ann dhan an sgioba a tha tarsainn an seo. 'S e àm draghail a th' ann do Derek McInnes, is tha eachdraidh mhath aig St Johnstone an seo, is bidh e mì-thoilichte gu bheil iad air an tadhal sin a chall tràth, 's nach eil iad air cus adhartas a dhèanamh faighinn a-steach dhan a' gheama an uair sin, agus tha iad a' suidhe gu math domhainn, 's tha sin dìreach a' fiathachadh Hearts sìos na cliathan agus bhon a' mheadhan, Black is Palazuelos, faodaidh iadsan an t-aon putadh suas còmhla ri Skacel a' dèanamh grunn chluicheadairean shuas aig an aodann do Hearts. Dìreach an dàrna tadhal a tha St Johnstone air call air a' bhliadhna-sa. Chanainn air a' mhìos-sa fiù 's, sin an aon rud a th' ann. Agus chan eil ach Celtic air a' chùis a bharrachd a choinnich an dà sgioba seo mu dheireadh anns an lìg. Tha iad air tighinn gu geama às dèidh toiseach car neònach a bhith aca aig an taobh. Cogadh a' dol an aghaidh Iain Black an siud, ach 's e fhèin as miosa a thàinig dheth a rèir choltais, caran cumhachdach an sin. Sin a' tachairt nuair a tha thu a' leum a-steach gu ionnsachadh cho tric 's a tha sin. Duine beag cruaidh a th' ann. Mackay air adhart, Parkin fon a sin. 'S e Lucas a bha a' cumail smachd air. Gary Glennon a' faighinn a cheann air dà thuras. Bidh Wallace ga shìneadh thuige suas an loidhne. So Murray Davidson dìreach air a thoirt a-mach às a' chluiche sin. Dh'fheuch Davidson, saoilidh mi, ris a' bhall fhaighinn. Chan eil mi a' smaoineachadh gun robh e buileach an dùil Glenn a leigeil. Cha robh, bha dìreach Glenn a' gearradh tarsainn air aig an aon àm 's a bha esan. Bha e air am ball fhaicinn 's fhuair e am ball ach aig an aon àm, dìreach mar a bha Glenn a' tighinn seachad air, cha robh roghainn aig Murray Davidson ach a leigeil, ach 's e cogadh furasta a bh' ann dhan rèitear. Is e Lucas. Sgioba a' cumail air sìos cliathaich na pàirc. Maybury air ais gu Enckelman. Ò, bhò, uill, dh'obraich e glè mhath, chan eil fhios agam an e sin buileach far an robh Enckelman ga iarraidh bhuaithe. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e ga iarraidh nas cuimsiche na siud, bha e caran mì-chomhartail faisg air daoine leithid Bua agus latha eile 's dòcha gum biodh e air a bhith na bu chiallaiche dìreach a chur a-mach às am breab bhon oisean. Co-dhiù air an làimh chlì aig Enckelman bhiodh e air a bhith na bu chiallaiche. Fios gum bi Jim Jefferies toilichte le mar a tha iad air tòiseachadh, co-dhiù an taca ri mar a chluich iad tron t-seachdain. Uill, tro mo dheireadh a chaill iad tràth an t-seusan, 's an aghaidh Celtic a bha sin cuideachd, chaidh iad an uair sin straight a gheamaichean 11 far nach do chaill iad, agus bidh e gu math toilichte mas urrainn dhaibh faisg air sin a dhèanamh a-rithist ann an còrr dhen an t-seusan. 'S gun Rangers a' cluich an-diugh, ma ghleidheas iad an geama, 's a bhiodh sin a' cur suas dhan dàrna àite, mar sin tha rudeigin aca ri chluich air a shon an-diugh seo cuideachd. Ag ràdh gur e duine beag cruaidh a th' ann an Ian Black ach tha e fhathast a' fulang bhon an ionnsaigh a rinn e fhèin. 'S iad an fheadhainn as miosa gu math tric. Uill, tha bhròg a' tighinn dheth mar sin, feumaidh gu bheil iad buille fhaighinn mun airplan, gu bheil e feumach air cobhair, a bheil sin a' ciallachadh gu bheil iad a' tighinn dheth an urrainn a chumail air. Bidh beagan de dhuilgheadas an sin aig Jim Jefferies ma dh'fheumas e Ian Black a thoirt dheth. Agus feum air beagan ròig air co-dhiù. Vladimir Romanov a' cumail sùil air na tha dol. Rudeigin nach gluais a chumas ann am bhid, 's dòcha gur e fòn a-mhàin a th' ann ge-tà. Ma tha Ian Black gu bhith a' tighinn dheth, tha Ryan Stevenson 's Adrian Mrowiec le chèile air a' bheing, iadsan gam blàthachadh fhèin an-dràsta. Bha faireachdainn aig Billy Brown bhon a' gheama gur e dìreach cho tric 's a nì sin air a bhith a' cluich aige, bha iad feumach air beagan fois. Tha, 's an aon rud fìor mu dheidhinn Edgar Johnston, e fhèin air a bhith a' cluich tòrr, fear eile a dh'fhaodadh a dhol a-steach a bhith ann am pàirc. Mar sin, tha roghainnean gu leòr aig Jim Jefferies, ma chinnteach ma sheas gu feum e fhèin Black a thoirt dheth. Bouzid a' dèanamh an rud ceart an sin, ged a bha fear glè ga iarraidh. Wallace air fhaighinn timcheall air Mackay, 's tha cunnart an seo do St Johnstone. Triùir a' feitheamh, Wallace a' feuchainn leis fhèin is Duberry a' dol às an rathad. Dh'aindeoin gun robh Glenn is Suso sgairteil uile sa bhogsa còmhla ris. Lucas gu sgairteil, a tha dìreach a' dol far an togair e fhèin an-diugh. Air ais 's air adhart, a-null 's a-nall. Tarraing cluicheadairean à St Johnstone còmhla ris fad an t-siubhail. Mar a tha Craig Thompson le ruith math a-rithist, is ball air leth, is Enckelman a' dèiligeadh ris gu math fo chuideam, chan eil mi a' buaidh fo chluicheadair fhèin. Tha mi a' smaoineachadh, bha sinn a' bruidhinn toiseach a' gheama, dìreach cluicheadairean sin a-staigh sa Ghàidhlig ghorm. Tha mi a' smaoineachadh gur e am balach seo, a' chiad phàirt dhen a' chiad leth, tha e air a bhith sònraichte math, sìos is suas an loidhne a tha sin, agus a h-uile cothrom a th' aige, tha ball cunnartach a chur a-steach dhan a' bhogsa. Trioblaid dìreach Enckelman ann, mus fhaigh Obua a cheann air. Fad a thòisich Craig Thompson a-nis, tha mi dìreach a' faicinn geama bho toiseach an Dàmhair an aghaidh Rangers, tha mìosan bhon uair sin. Ach tha airidh air àite anns an sgioba an-diugh. Tha e nas nàdarra cluiche sa dreuchd sin na tha Edgar Johnston, 's e cluicheadair sa mheadhan, no meadhan loidhne-dìon, no meadhan na pàirce a th' ann, ach tha Johnston a' dèanamh math an sin, ach saoilidh tu dìreach Thompson, tha e dìreach beagan nas nàdarraiche shìos air an loidhne sin. Liam Black air ais a-staigh. Saoilidh mi gu bheil teachdaireachd ann cuideachd gu bheil Jim Jefferies a' faireachdainn gun urrainn dhaibh cron a dhèanamh is milleadh a dhèanamh air St Johnstone, ma tha cluicheadairean adhartach aca anns an sgioba, seach an-diugh 's dòcha nas dìonaiche. Miller air adhart, chan e droch bhuille a bha sin le cheann, ach 's e deagh stiùireadh a bh' ann bho Zaliukas, sin e air ais. Tha mi a' smaoineachadh gun e Liastaid 's dòcha a bh' ann, dìreach air ais chun an glè, gu math stòlda sin aig a' chùl. Agus puing air an robh bruidhinn, dìreach air an taobh-sa, tha Wallace ach cuideachd a' putadh suas air an loidhne, ach cudromach do Hearts. Sgairteil troimhe a-rithist. Jory Morris a bha ga leantainn. Rinn e gu leòr 's dòcha airson dèanamh cinnteach nach b' urrainn do Sgairteil stad. Sin e fo smachd, chaidh e seachad air a cheann aige. Tha suas, tha Wallace a' putadh suas cuideachd, Palazuelos ga chluiche gu Wallace, Dewberry. Sin a-null. Dèanamh math Dewberry. Dhìonadh e fhèin thig an toiseach. Sgiobail Wallace is luchd-leantainn Hearts ag iarraidh bàlla. 'S ann aig St Johnstone a tha. Enckelman leis a' bhreab a-mach do St Johnstone. Ceann eile, cuid de luchd-ionaid Hearts a' blàthachadh, Ryan Stevenson nam measg, 's bidh sinn a' bruidhinn ris aig leth-ùine mun àm a chuir e seachad aig Chelsea uair an robh saoghal, 's mar a chaidh cùisean bhuaithe beagan dha bhon uair sin, ged a tha e a' dèanamh math a-nis le Hearts. Kevin Moon cuideachd, an truaigh air Kevin Moon, tha e air a bhith a-muigh fad ùine mhòr a-nis, 's e air a ghlùin a ghoirteachadh, cuir feum air obair làmh-sa, dè, dà thuras eile mu bhon. Sin bruidhinn mise sin. Is tha e dìreach a' fàil dheth fhèin chun a sin, chan e droch bhàlla a bh' ann ach ag iarraidh cus air 's dòcha, sin e air thoiseach air Kello. Buaidh air adhart ach fear bàrr sròin Dewberry, saoilidh mi, aig an aon àm. Park and Sam Neill rud air falbh a chèile an uair sin. Buaidh càil air. Enckelman. Air ais bho Davidson gu Parkins. Sa chiad chothrom aig Liam Craig ruith air luchd-dìon Hearts, is ball an airson gu Davidson, sin troimhe bhon a' mheadhan agus airson a' chiad turas dhen a' gheama, boillsgeadh ball-coise bho St Johnstone. Uill, dìreach mar a tha Sgairteil comasach a' briseadh bhon a' mheadhan, tha Murray Davidson comasach air an aon rud a dhèanamh airson St Johnstone, agus rudeigin mì-fhortanach siud, 's e fhèin a thòisich a' gluasad agus bidh Derek McInnes beagan nas toilichte leis a sin agus tha iad a' coimhead nas fheàrr, St Johnstone, nuair a gheibh iad am ball air làr, seach dìreach ga bhreacadh suas san adhar fad an t-siubhail. Sealladh a bhios a' togail do chridhe gach duine a' leantainn Hearts, Andy Driver, ga bhlàthachadh fhèin, esan air a bhith a-muigh fad ùine mhòr a-nis. A' cluiche fhathast air an taobh sin. Sgairteil, ball math dha-rìribh dhan a' mheadhan is deagh obair a-staigh an sin bho Stephen Anderson, 's e air falbh air thoiseach aig Gary Glenn. Bha Gary Glenn a' feitheamh airson Murchadh a chur a-steach. Is Andy Driver a' faighinn air ais chun na sgioba, glè cho math 's a David Templeton nuair a bha e a' cluiche. Tha e a' sealltainn gum bi squad gu math domhainn is gu math comasach aig Jim Jefferies a-nis mar a thill esan air ais. Murdoch. Oh, bhò. Murdoch, an e Dave Mackay a bh' ann, bha còir sin fhèin. Bha, nam biodh cuideigin nas àirde na Suso Santana air a bhith sin, bhiodh tadhal air a bhith ann. Craig a' fàgail aig an rìs sin, toirt sin fo smachd. Maybury a' cluiche a-mach, Hearts a' dèanamh adhartas sìos an loidhne a-rithist. Trioblaid aig Gary Glenn, air a dhol a-null airson beagan cobhair air an loidhne, an rèitear dìreach ag iarraidh air teicheadh far na pàirc. Cluiche a' leantainn ge-tà, tha Glenn a' faighinn rudeigin a chuireas stad air sileadh na fala siud fo ghlùin. Agus gun do thachair sin nuair a chuir Anderson stad air. Dewberry air falbh. Thompson a-steach leis a-rithist bhuaithe. Maybury air muin Suso Santana, a fhuair làimhseachadh caran làidir a-rithist air Oisean McCreagh, ach tha Hearts gan cumail a-staigh sa chòrnair, Gary Glenn a' tilleadh. Leas-rèitear is Craig Thompson a' dol ann an rathad a chèile. Anderson air falbh. Hearts ge-tà ga cumail a-staigh sa bhogsa sin. Enckelman a' tighinn a-mach le Dewberry a' dèanamh cnap-starra mòr ann an rathad Gary Glenn. Mar a bhiodh faiceallach an seo airson Johnston, tha e a' dol a chall an dàrna tadhal, tha e dìreach, tha e na leig cadal às, is chan eil iad a' faighinn smachd air a' bhall aig àm sam bith, chan eil straight de phasaichean air a bhith aca às dèidh a chèile. Eric Parkinson sin ach 's ann a thòisich an àite mì-laghail. Parkin gun cus buaidh a thoirt air a' gheama-sa fhathast. Ceithir tadhail aige anns a' Clydesdale Bank SPL air an taobh sin. Aon ann an Cupa League cuideachd, agus a' chiad tè a fhuair e an aghaidh Hearts an seo. Toirt freagairt air an latha sin air an tadhal a fhuair Con Elliott leth-mhionaid ro làimh. Mar nach fhaca sinn cus a bharrachd air an dà thadhal a bha sin air an fheasgar sin airson togail a thoirt dhuinn agus 's ann a leantas St Johnstone, tha iad a-nis airson coltas air a' gheama-sa, ach tha Hearts a' cluiche tòrr nas fheàrr a-nis na bha iad aig fìor thoiseach an t-seusain. 'S ann ag iarraidh saor-bhreab a bha Hearts an uair sin, ach nì iad a' chùis nas fhada a-steach. Follaiseach dè bha Jim Jefferies ag iarraidh. Chan eil fhios agam an ann am moladh putadh a bha e, no an ann dìreach ag iarraidh cothrom a phutadh. Gun robh Michael Dewberry a' putadh le dhà làimh. Agus gun robh e ceart cuideachd. Dà làmh aig a' bhua faisg air sin, tha leis fhathast. Enckelman le làmh is Dave Mackay ga fhaighinn a-mach à toll. Ryan Mackay is Enckelman ri chèile math, oir cha robh dùil ri ball a' tighinn a-null an uair sin. Uill, a-rithist, a' làmh a' bhua suas, ach cha robh mi ag ràdh le làimh a chuir e smachd air seo. Tha mi a' smaoineachadh gun e gualainn a bh' ann 's chùm e a' gheama a' dol, is an uair sin theab Enckelman butaireas eile a dhèanamh, is mura b' e gun robh Mackay ann, cha bhiodh e aig sgairteil dìreach am ball a chur seachad air an loidhne. Thompson. Davidson air falbh. Sgairteil. Davidson a' tilleadh. Marius Zaliukas air an làr anns a' bhogsa, tha Hearts leis a' bhàlla, tha iad a-nis ga chluich a-mach, ged a tha sgiobair aca a' tilleadh gu casan. Tha mi mi an amharas gur e tè ghoirt a bha sin. 'S mi gu feum mionaid no dhà airson anail air ais an seo, ach bu chòir gum biodh e ceart gu leòr. Ga chrathadh fhèin beagan, feuch an tèid a h-uile càil far am bu chòir dha a bhith. Còir againn gan uchd a ghabhail le luchd-leantainn Hearts co-dhiù. Tha làmh cuideachaidh aig David Obua siud ga feuchainn. Ma bha càil eile a dh'fheumadh car a chur ann gus a chuideachadh, bha Obua deònach le làmhan. Dìreach boillsgeadh beag an sin ge-tà, de spiorad math a lùib na cluicheadairean aig Hearts. An t-season a chaidh, cha robh sin ann, bha iad mar gum biodh coigrich, rud, tarraing ri chèile idir, ach tha sin diofraichte an t-season-sa. Suso. Black ga chumail fo smachd, Hearts ga chumail aig an casan. Black chun na loidhne a-nis, Davidson às a dhèidh. Cumail faisg air, dèanamh cinnteach nach faigheadh e suathadh sam bith air. Follaiseach gu leòr Black an seo, bhreac a bha siud a fhuair e mun aeroplane, feumaidh gu bheil e ceart gu leòr, chionn chuir e a-steach greis mhath ruith às dèidh a' bhuaile, ach saoil an Lucas fhathast. Dìreach feuchainn ri faighinn air ais chun an àbhaist, mean air a mhean. Maybury suas an loidhne a dh'ionnsaigh Parkin ach Bouzid ceann air falbh is Lucas air ais air a dh'fheum aige a-nis. 'S a' saoradh Wallace air an làimh chlì, Chris Miller às a dhèidh. Obua. Gu Wallace, a fhuair seachad air Miller, 's air Mackay, aon turas, cha d' fhuair an dàrna turas ge-tà. Agus air an làimh aig Miller is an dol seachad cuideachd. Ach bha briseadh a' bhuill ann am fàbhar Hearts, taic a-rithist. A-rithist Wallace, 's dòcha, feuchainn ri cus a dhèanamh leis a' bhall, nam biodh e siud a' tarsainn mu choinneamh na cluicheadairean, 's dòcha gum biodh cothrom eile a bhith aig Hearts. Wallace a-rithist, ach Miller an turas a' leughadh na bha roimhe. Obua, air ais gu Palazuelos, is cunnart bho Wallace air aon taobh, cunnart bho Thompson air an taobh eile a-nis. Suso cuideachd. Ball domhainn a tha sin, ro dhomhainn, is Ferris gu Enckelman a ghlacadh. Saoilidh mi gun robh rud beag cruaidh air Enckelman as tràithe, chan eil fhios agam am faca am ball a bha siud bho Obua a' tighinn a-null chun an diog mu dheireadh. Impidh air Mackay bho Glenn, 's fhuair e air falbh e. Ach leum e thairis air a' cheann aig Parkin, chan eil càil nuair a tha thu shuas a' phàirc às St Johnstone, chan eil ach a' tilleadh orra. Uill, tha mi a' smaoineachadh gum feum iad plana eile a lorg airson a' chluiche, a chionn tha a h-uile sìon a' dol seachad air meadhan na pàirce aca an-dràsta, chan eil iad a' faighinn na cluicheadairean sin a-steach dhan a' gheama, agus tuigidh tu carson, mar a tha dithis mhòr agad aig an aghaidh, tha thu buailteach dìreach am ball a chur suas thuca, ach chan eil e air obrachadh dhaibh an seo, is feumaidh iad innleachd eile a lorg. Tha Chris Miller, Liam Craig comasach gu leòr a-muigh air na cliathan, tha fios gu bheil Jody Morris math air pasaidhean a chluich, is Murray Davidson, ach tha cuma aig Hearts agus an dòigh-cluiche aca tòrr nas ceangailte, nas siùbhlaiche le Wallace is Thompson a' putadh bhon a' chùl agus feadhainn bagartach air a bheulaibh cuideachd. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' dèanamh diofar cuideachd, Roman fhèin a bhith seo an-diugh, tha iad a' barrachd a-mach às na cluicheadairean 's a' freagairt a bha Jim Jefferies ag iarraidh, tha e air fhaighinn. Fada barrachd neart is spionnaidh mun dòigh sa bheil Hearts a' cluich an-diugh seach mar a chluich iad tron t-seachdain an aghaidh Celtic. Feumaidh iad a chumail a' dol ge-tà. Tha na cluicheadairean ag iarraidh a bhith beò an cuimhne fir mòr an airgid aig Hearts. Feumaidh iad shift mhath a dhèanamh an-diugh. Sgairte Cowles, Morris a' cluich ball a-mach. Samuel, ag leantainn le Zaliukas, a' feuchainn grèim a ghabhail a-mach à Samuel 's an dol seachad, 's an uair sin ro làidir dha. Chris Miller. Gu Mackay, putadh air adhart air an làimh dheis do St Johnstone. Ach a' call a-mach gu sgioba Hearts a-rithist, Zaliukas a' tighinn a-mach leis. Cluich ball a-mach a-rithist gu Suso Santana. A' briseadh a-nis air Alan Maybury. Sgairteil air an làimh chlì. Glenn aig a' phost chùil. Enckelman ga ghlacadh gu sàbhailte eadar a dhà làimh. St Johnstone a' feuchainn ri dìoladh an seo, 's Marius Zaliukas air a dhol sìos. Ach tha Bouzid agus Palazuelos, tha iad a' dèiligeadh ris gu cofhurtail. Zaliukas air ais. Thompson. Fear-tòin aig Gary Glenn gu Obua. Gun robh ùine nan ùineachan an sin, Black. Air ais gu Wallace. Cha robh fhios aig Obua gun robh uiread de dh'ùine aige, 's e ri bhith 's dòcha tionndadh agus air feuchainn. Suso le grèim teann aig Alan Maybury air a' ghàirdean an sin, saoilidh mi, fear air beulaibh leas-rèitire. Parkin gu Samuel, 's am ball a' briseadh gu St Johnstone. Samuel, a-steach air an làimh, air a chas fiù 's, air a chas, yes, ach, well, far an robh furasta gu ceangal. Mar a nì e math sa chiad àite, dìreach rùm a dhèanamh dha fhèin sin a-staigh. Seachad air Bouzid, air Bainey, tarraingeach ma tha thu a' dèanamh sin, feumaidh tu barrachd neart is cumas fhaighinn air a' chùlaibh 's am barrachd dragh air aon glè. Tha sinn nas lugha na 10 mionaidean air falbh bho leth-ùine, ach tha atharrachadh 's dòcha air fàire aig St Johnstone. Gluasad air a' bheing aca. Chì sinn an atharraich gu cinneadh san inntinn, ma tha càil às an seo, cha tig. Ach tha mi a' creidsinn gu bheil e a' coimhead air cruth a' gheama agus ag ràdh, uill, feumaidh sinn seo atharrachadh. Ach gu leòr a chuideachadh, bidh iad ag athachadh gu lèir, ach slighe, gus an robh iad ag athachadh gu lèir ùine mar a bheil an sgioba a' cluiche math, dìreach atharrachadh, feuch ri togail leis dhaibh ro leth-ùine agus gu follaiseach chan eil an sgioba seo aig St Johnstone, system a tha iad a' cleachdadh an-diugh, chan eil e ag obrachadh, mar sin, chan eil e na iongnadh sam bith gu bheil Derek McInnes a' smaoineachadh air aon no 's dòcha dà atharrachadh a dhèanamh. Ball air briseadh gu Liam Craig. Davidson. Morris an uair sin gu Miller. Parkin, dìreach aon cheum ro fhada air thoiseach air a' chluiche, saoilidh mi. Agus atharrachadh ann a-nis. St Johnstone, Steve May agus Cleveland Taylor deiseil airson tighinn air. Sam Parkin, cha do mhair e ach nas lugha na 40 mionaid. Uill, sin dìreach a' sealltainn nach eil e brath a ghabhail air a' chothrom. Tha e air a bhith furasta dha na cluicheadairean mòra ceart dèiligeadh ris. Dùbhlan eadar-dhealaichte a-nis, Taylor, 's toil leis a bhith a' cluich sìos na cliathaichean agus am balach òg Stevie May, fhuair e an duais dhan a' chluicheadair as fheàrr tron an t-seachdain agus cinnteach, dh'fhaodadh esan a dhol a-staigh a mheadhan na pàirce is Taylor a dhol suas aig an aghaidh, ach tha e gu bhith ciallachadh atharrachadh aig a' chùl, cinnteach gun tug Liam Craig air ais dhan an loidhne dìon, 's fheudar Maybury a dhol dheth cuideachd. Uill, bidh seo inntinneach. Stevie May air a bhith a' cluich aig an aghaidh. Tòrr, tha e a' dol a-mach chun an làimh chlì. Dewberry. Dewberry, leigeil leis is a' dol gu làr. Agus, uill, 's e mearachd a tha sin bho Gary Glenn, chanainn, cha robh adhbhar aige a chas a chur a-mach. Tha mi a' smaoineachadh gun tug Dewberry a char às cuideachd gu ìre a chionn, bha e fhèin air am ball a chur a-mach nuair a dh'fhairich e Glenn an sin a-staigh, bha e a' smaoineachadh, 's urrainn dhomh saoil a bhith an seo. Alan Maybury air a' bheing. Stevie May an àite aig a' ghabhail. Gu ìre, tha e a' coimhead coltach gu bheil iad a' dol le triùir aig an aghaidh agus triùir caran teann am meadhan na pàirce, Davidson, Morris agus Miller, le May is Cleveland Taylor a' putadh suas gus taic a chumail ri Samuel. 'S e pàirt den trioblaid sin mar a tha Thompson agus Wallace a' putadh air adhart gu Hearts, bha iad an-còmhnaidh faighinn air gach taobh dhen a' chluiche, bha iad a' faighinn cluicheadair a bharrachd anns a' chùis. Bidh iad ag iarraidh 's dòcha gum bi May is Taylor a' cumail an dithis sin air ais beagan. Cas àrd an sin bho Liam Craig. Gary Glenn a chaidh gu làr. Dìreach mar a tha sinn ag ràdh, Derek, dh'fheumadh Derek McInnes seo atharrachadh a chionn, chan eil e ag obair, 's tha feum aca air barrachd sìos cliathaich na pàirce gu sònraichte, sin far a bheil Hearts air a bhith a' dèanamh mì-fhastadh, aig an aon àm, feumaidh e feuchainn ri bhith adhartach cuideachd agus chan eil sin air a bhith aige nas motha. Sgaidseil. Ò, buaidh leis sin, chan eil fhios agam an e sin idir a bha e ciallachadh ach fhuair e ceann air co-dhiù. Bha mi ag ràdh gur e Craig Thompson a ghabh a h-uile saor-bhreab ach sgaidseil a' gabhail an nead. Seo Carles Puyol aig St Johnstone, no Carlos Valderrama, tha a ghruag an sin tòrr air a bhith sgrìobhte mu dheidhinn tron t-seachdain, ach a rèir choltais, balach òg gu math tàlantach, tighinn tron an system aig St Johnstone fhèin. Agus fear a' bheing an aghaidh Hearts aig Pàirc MhicDhiarmaid, sin as tràithe air an taobh sin, sin a' chiad gheama aige anns an SPL, ach fhuair e tadhal sa chiad gheama aige dha St Johnstone. Tha Susan Santana a' dol dhan an leabhar an seo, a' slaodadh air ais air Murray Davidson, fhuair e rabhadh bhon an rèitear as tràithe air an leth. Tha fortanach faighinn às leis an sin, a chionn 's e gu teicnigeach 's e cairt bhuidhe a tha sin, làn a' chorròig aige dhen an lèine aig Murray Davidson agus bhiodh rèitearan eile air cairt bhuidhe a thoirt dha gun smaoineachadh sam bith. Tha mise mionnaichte gun tug Crawford Allan an aon phìos comhairle dha as tràithe air an leth. Bouzid air adhart, Anderson a' seasamh ri Glenn. Davidson air ais gu Duberry. Glenn a' dèanamh math an aghaidh Anderson an uair sin, 's a-rithist Lee Wallace a' putadh air adhart. Tha e a' dèanamh diofar mòr do Hearts, Lee Wallace a bhith air ais às fit, Taylor is Miller air a chall. Wallace a-staigh, Glenn le chas. Ach Anderson làidir an aghaidh, cha b' urrainn dha a thionndadh air an targaid, ach Wallace a-rithist a' faighinn falbh. Ò, thàinig sin bho Glenn fhèin a' dol air ais gu toiseach a' ghluasad, tha e a' chara Anderson, chì thu Anderson ag ràdh, "Cò às a thàinig thusa?" Agus an uair sin aig deireadh a' ghluasad, bha Glenn air an tastar a dhèanamh suas agus a-staigh sa bhogsa, ach bha gu leòr aig St Johnstone airson dèiligeadh ris, ach Gary Glenn air a bhith a' coimhead gu math beòthail, gu sònraichte nuair a tha ball air a ghearradh a-steach bho na cliathaich mar sin. Black suas an loidhne. Chan eil fhios agam an robh Gary Glenn sùil a chur ris sin ge-tà. Anderson a' leigeil leis a dhol a-mach. Peter Enckelman, cha robh cus a b' urrainn a dhèanamh mun an tadhal aig Skacel. Bha e 's dòcha ceangailte ris an loidhne gu beagan ach cho fada a-muigh 's a bha Thompson, bha cus roghainnean aige far an cuireadh e am bàlla. Tha mi a' smaoineachadh gun robh grunn chothroman ann stad a chur air a' ghluasad mus tàinig e gu Enckelman, is sin rud a bhios a' cur dragh air Derek McInnes, gu sònraichte le Susan Santana a' buineadh gu bhuil san adhar. Dèanamh a' chùis air Stevie May air an talamh a-nis. Faighinn briseadh math bho Liam Craig, 's tha Ian Black a' faighinn thig an toiseach. A' leum a-steach a-rithist an aghaidh Liam Craig. Black a' dearg. Carson a tha e a' còrdadh ris an luchd-leantainn aige fhèin, carson a tha gràin aig luchd-leantainn sgiobaidhean eile. Suso Santana agus Gary Glenn shìos air an làr an-dràsta. St Johnstone a' cumail a' dol a' chluiche ge-tà. Craig ga chur shuas, ionnsaigh an luchd-stiùiridh sa stand. 'S a' faighinn làn a' chluais bho luchd-leantainn Hearts ri thaobh. Samuel air fhàgail shuas aig an aghaidh leis fhèin a-nis fad an t-siubhail. Gu bheil duilich am ball a chumail leis fhèin mura bi e na bhall a-mach gu casan no gu broilleach. 'S e Lucas a-nis a' putadh air adhart bhon chùl gu Wallace. Palazuelos gu Wallace suas an loidhne. Dave Mackay, an leumhang a bha a' tachairt ge-tà, sin no toirt taic do Cleveland Taylor. Is cuir Stevie May tron a' mheadhan, ach cha d' fhuair e buileach an tuagh a bha dhìth. 'S e ball duilich a bh' ann is a-mach gu Mionaid a bharrachd gu bhith againn ma-thà. Dàrna leis an sgòr air a dhol mar-thà. Agus làmh an uachdair gu cinnteach aig Hearts sa chiad leth. Saoil am faigh iad buaidh air grèim aonair an seo, chan fhaigh buileach. Dave Mackay a' dèanamh math 's ga chur air ais gu sàbhailte gu Enckelman. Sin trioblaid a th' ann. Gach turas a tha St Johnstone a' cluiche ball àrd bhon chùl gun toiseach, tha e tilleadh gu cluicheadair aig Hearts. Gach turas a tha Hearts ga chluiche, tha e tilleadh gu cluicheadair bho Hearts. Is mura biodh ach gun do rinn St Johnstone dà atharrachadh sa chiad leth sin, bhiodh fios agad gun robh làmh an uachdair aca, ach bha tadhal aca cuideachd, Ruairidh Skacel a' faighinn sin às dèidh 8 mionaidean. No mar sin, chan e ach 2 mhionaid, gabh mo leisgeul, bha e cho tràth sin. 'S bha e cho furasta ri seo. Kello le brag air adhart. Suzy Santana a' dèanamh a' chùis air Maybury san ear. Dà shuathadh bho Thompson. Cross an uair sin gu Skacel. Agus cho furasta sin, dhà no trì dhiogan. Aon tadhal air thoiseach. Jim Jefferies air a dhòigh. Skacel air a dhòigh. Agus tha Tynecastle meadhanach làn, 's beag còrdadh ris an fheadhainn às a' bhaile-sa fhèin. Hearts 1, St Johnstone 0. Uill, tha làmh an uachdair aig Hearts aig an ìre seo agus bidh an dàrna leth a' tòiseachadh againn ann an caisteal na h-uarach. Cluinnidh sinn a-nis bho chluicheadair Hearts agus ged nach eil e air a' phàirc an-dràsta, bidh e an dòchas 's dòcha tadhal anns an dàrna leth. Seo agaibh Ryan Stevenson. You had such a great start to football being down at Chelsea there. Does it give you a motivation to keep going, or is it sometimes a bad thing to be in such a big club? I think at the beginning I obviously took everything for granted being down there. You know, that was sort of all I knew was, you know, going in and playing for Chelsea at the youth level, and, you know, I think you kind of think that that's never going to end, and obviously when it did, you come away and you come back to St Johnstone, you kind of start to miss the things that you had when you were, you know, a young boy. For me then to go to Ayr and kind of maybe take a step back and realise that at one stage I was at Chelsea was, you know, it's probably put me in good stead, the fact that, you know, I don't take anything for granted in football. You know, I know there's a lot more downs than what there is ups, so it makes me enjoy the times that are good, and, you know, 'cause I know there'll be plenty more bad times and, you know, through my career. When you were at St Johnstone, it was kind of a difficult time for the club as well, went through a few different managers, and did that have an effect? Was there a kind of feeling in the club that just in general that, you know, things weren't going well anyway, and, you know, and what difference did it make when someone like Owen Coyle came in and turned it around? Yeah, I think obviously when I signed, we'd just been, the week after I signed, we got relegated, we got beat at Motherwell, and we got relegated for the SPL, so, you know, it was a difficult time going into the first division, and then I think that we kind of thought that we would come straight back up, and, you know, the couple of years that we were, the first couple of years we were in the first division, Falkirk had the great team that they had, and, you know, they won the league and then never get promoted and then won the league straight after. So, you know, we had a difficult kind of campaign in the first division to try and get past Falkirk. They had a lot of experienced players, and I think that Billy Stark then got the sack, and, you know, other managers came in, John Connolly came in, it didn't really work out for him, and, you know, the way football is, John left, I think, a couple of months later, and Owen came in, and as soon as Owen came in, I started playing under Owen, and done really well for Owen, you know, for the first season that he was there. He then obviously had the pressure of trying to get St Johnstone back into the SPL as quickly as he could, so he brought in experienced players, and I was still only 20, 21, I think, at the time, and he brought in an experienced player that was playing in my position, and I managed to get a chance to go to Ayr on loan, and went on loan, and, you know, everything sort of went from there. I'd done well in my 4 weeks that I was there, and Ayr put in a bid for me, and I thought, it's a chance worth taking. As I said, the step back to try and take two forward. I'd scored some memorable goals at Ayr through my time there, and to score the goal to obviously get us promoted was a special thing that I'll never ever forget, actually getting, you know, Ayr into the first division. And then you get the move to Hearts, and under Jim Jefferies, you've been in and out of the team, but fairly regular within the squad for a match day. So you kind of must feel now that you're a big part of this team here. It's been frustrating, because you go from playing every week to not playing, and you want to play. Every footballer wants to play. That's what you train Monday to Friday to play on a Saturday, and when you don't play on a Saturday, even if the team's doing well, you go home and you think, you don't really feel as if you've done anything. You know, you want to be, that's every footballer wants to do is play on a Saturday. So it's been frustrating for me. It's not ideal sitting on the bench, but the bigger picture is that, you know, this time last year I was playing for United away to Brechin, and this time a year on we're sitting third in the SPL, you know, chasing Rangers and Celtic. So for me, I think at times that's where I have to maybe take a step back and look at the fact that it's been a massive jump for me, and it's been a massive year for me. So, you know, I need to just keep my head down, working hard, and that's what I'm trying to do every day, to show the manager that if he does need to, you know, to call upon me, that I'm ready to step in and do a job for him. When you look at the position you're in now and the way you're able to deal with it now, and you look back to the same situation at St Johnstone, do you feel that you've matured a huge amount over these last, particularly 3 years at Ayr? Yeah, I think that kind of when you go down to the kind of lower divisions, you know, it's sort of proper football, you know, you're dealing with boys, most of the boys that I played with here had other jobs, so they, you know, they were at their jobs, you know, 9 to 5, and then they're coming to play football for £50, £100 a week. You know, it's not for the money they're doing it, it's for the love of the game. And, you know, when you go down there, you realise that it's, you know, it's not about money, it's not about playing, you know, in front of big crowds, it's just the fact that they love the game. So it teaches you, you know, to maybe actually appreciate things, as I said, appreciate the fact of what you're doing for a living. You know, I don't want to be working 9 to 5, and I don't want to be doing anything else apart from being a footballer. So, you know, the 3 years at Ayr, you know, made me teach, it taught a lot about myself and, you know, outside football as well, what I would, you know, what I want to do with myself. I want to be a footballer, and it sort of drilled it into me that I didn't want to be part-time. You know, it's not something that I would like to do. I don't know anything else apart from football, so it has made me mature. And then obviously, you know, I've been married as well, and, you know, it obviously helps you, the fact that you've got my wife trying to keep me quiet outside of football as well. So, you know, all these things have helped me, and I think that now that I'm getting a bit older, you kind of, you mature, and it does help you in the long run. Ryan Stevenson an sin a' bruidhinn nas tràithe san t-seachdain. Cluinnidh sinn a-nis ma-thà bho chluicheadair òg St Johnstone, fear air a bhith air lòn bho chionn fhada, ach e sùileach a bhith air ais anns an sgioba ann an ùine nach bi ro fhada. Seo agaibh Kevin Moon. I've done my cruciate and obviously tore a bit of cartilage in that as well, but I've not actually watched the video back to see the extent of the tackle, but it was just one of these things that happens in football. I had an operation and I had a minor setback, so I had to go back in and get something sorted. So obviously it's been a bit longer than first expected, which was hard to take as well. Obviously it's really hard to take mentally as well as physically, but obviously I feel as if I'm stronger for the experience. During the operation you lose a lot of muscle mass in your thigh, so it's something you need to build up to be able to stabilise your knee before you can go on and do anything more advanced. It's very repetitive. This is one of just two or three times a day I was doing this one just to try and increase the muscle in my thigh. Had to be patient, obviously. I've had a few niggling injuries as well, but so it was frustrating finally getting a wee run in the team, and obviously that was a really hard one to take. Well, I've started training a few weeks now, and obviously there's still the aches and pains, but try to take each day as it comes, and so far it's been really good. It's great to get among the boys. You feel a bit isolated, especially in here. It's like a dungeon in here, and obviously to get back on the training part with the boys, and they've been great as well. There was a few dates where I tried to start running, and obviously had a few setbacks. It wasn't until I had the second operation where I actually felt good running again. When you can't run, you rely a lot on the bike to try and get whatever fitness out of it you can. Oh, I hate it. Early on, it's a repetition. Things aren't getting better. You see, you don't feel part of the team when the boys are winning. You just don't feel the same. I don't ever, like, not go to the games, but it's hard. It's especially when things aren't going well. You just think that you want to go and help, and but obviously you can't 'cause you're injured. I've just been trying to obviously get through this week, then really work hard. And thankfully the weather's been a bit better, so we've been managed to get training on grass, which is a change from the AstroTurf, which has really helped it as well. You get a wee bit achy now and again, but it's, compared to what it's been, it feels a lot better. You lose a bit of flexibility and you need to try and extend your knee. So I just do this regularly. Obviously, being in here for 10 months, it's good to get away for a while, but I'm still in getting in rubs, obviously, 'cause my muscles are still tired, but I try and stay out as much as possible. Try to get another week's training and hopefully try and get a bounce game in, like, and I'll need a couple of them, but obviously it's hard with the midweek games just now to get games arranged. My knee feels great just now, so hopefully there's no other little difficulties and I can get back playing. Kevin Moon an sin. Tha e ann ma-thà son beagan spòrs is fealla-dhà, sinn a' cur cheistean air cluicheadair aghaidh Hearts. Seo agaibh Gary Glenn. My name's Gary Glenn and I play football for Hearts and I'm a striker. It would have been Ally McCoist.